خلي بالك طبعا احنا كلنا قاعدين دلوقتي منتصرين ان هم يقولوا نتكلم عربي. شكلها مش هتبقى كويس. فوانيس الحارة تنور، تحكي عن ضيف جديد يملى قلبي أفراح ويخلي الدنيا عيد. رمضان جانا وفرحنا بو بعد غيابه. أهلا رمضان غنوله، شهر الطول غنوله. أهلا رمضان، رمضان جانا وصوت الداعي فينا يبان، بيندهنا في كل أذان، يقول حي على القرآن ويملأ قلوبنا بالإيمان. وترجع لمة الأحباب ونسمع دقة الأبواب، وسفرة حب تجمعنا تلم الشمل بعد غياب. رمضان جانا وفرحنا بو بعد غيابه. أهلا رمضان غنوله، شهر الطول غنوله. أهلا رمضان، رمضان جانا. أهلا رمضان قولوا معانا. أهلا رمضان، رمضان جانا. مساء الخير وأهلا وسهلا بكم في ليلتنا السادسة. حللتم أهلا ووطأتم سهلا. على حب هذا الشهر الكريم عقدنا جلساتنا، وبين حروفنا العربية تعرفنا على ثقافاتنا وإبداعاتنا. من هنا شددنا رحالنا من المشرق إلى المغرب العربي لنفتح باب عاداته وتقاليده الرمضانية. وكي لا أحرق أخبار جلستنا، اسمحوا لي أن أرحب بالبروفيسور توفيق الجبالي، رائد من رواد المغرب العربي، وهو محاضر في جامعة كاين الفرنسية، محاضر متدرب ومدير قسم اللغة الإنجليزية ومدرس لها، مسؤول عن التواصل مع الدول الناطقة باللغة الإنجليزية، ومسؤول عن العلاقات الدولية لفريق الدراسات الأنجلو أمريكية، عضو في لجان الانتخاب في جامعة كاين وجامعة باريس، مراسل الرابطة الفرنسية للدراسات الأمريكية، وعضو في هيئة تحرير في مجلة تيزا مجلة إلكترونية، وهو عضو في جمعية الملائكة في التعليم العالي SAES. وكما نرحب بالأستاذة سهير صابر، أيقونة من أيقونات المغرب العربي، وهي حاصلة على إجازة في اللغة الإنجليزية، مدرسة للغة الإنجليزية أيضاً، وباحثة ومترجمة وكاتبة، وهذا ما هو إلى قدر يسير من كثير في مسيرة أساتذتنا الأفاضل. أترككم الآن لتستمتعوا معنا في هذه الليلة الأنيسة. دمتم بألف خير. حضرة الأستاذة سهير صابر، المنبر لك. شكرا لك. إذا مرحبا جميعا. صوتي مسموع واضح؟ ألو، هل تسمعون؟ مسموع. مسموع. نعم، صوتك مسموع. إذا مرحبا جميعا. صحة شريبتكم بالتونسية. إذا ربي يتقبل صيامكم. على فكرة أنا لازلت يعني صائمة الآن، عندنا 3:30 يعني ظهرا. إذا سنتحدث اليوم عن رمضان في المغرب العربي، إذا تونس المغرب والجزائر. بطبيعة الحال هنالك نقاط مشتركة بين الثلاث دول،
وخاصة في استقبال الشهر الفضيل. إذن سأشارك معكم الشاشة. إذن بطبيعة الحال عندما نقول رمضان نقول المساجد، ونقول أيضا الذكر والقرآن الكريم، وهذا هو أعرق المساجد في تونس والعالم العربي أيضا. تأسس سنة 698 ميلادي جامع الزيتونة، ويسمى أيضا جامع الزيتونة المعمور، وهو أكبر المساجد وأقدمها في تونس. كذلك يعني هنا نجد إذن مسجد أغلبي بسوسة، بمدينة سوسة، وهذا أيضا جامع عقبة بن نافع إذن من الداخل. إذن بطبيعة الحال كما قلت فإن التونسيين يستقبلون شهر رمضان بكل حفاوة، وذلك من خلال إذن شراء الأواني الجديدة للمطبخ، إذن وكأنهم يستقبلون ضيفا عزيزا، وهو أيضا بطبيعة الحال رمضان هو ضيف عزيز يأتي مرة في السنة. وبالتالي كذلك هم إذن يقومون بطلاء جدران منازلهم، وهذه العادة أيضا موجودة أيضا بالجزائر والمغرب. كما أن التجار يحضرون إذن المرطبات التقليدية لبيعها في الشهر الفضيل. وتعلن وزارة الشؤون الدينية في تونس عن مسابقات القرآن الكريم التي تقام خلال شهر رمضان المعظم. كل هذه التحضيرات إذن تضفي الخشوع، ويصفها التونسيون برائحة رمضان، أو بالتونسي نقول ريحة رمضان. إذن كما تفرش المساجد بزرابي جديدة وتزين بالأعلام واللافتات احتفاء بقدومه. إذن بطبيعة الحال هنالك صور مرفقة لكل مرفقة مع كل هذه المعلومات، ولكن أريد الإيجاز حتى إذن أستطيع أن ألم بالحديث عن الجميع، يعني عن 3 دول. إذن فإن التونسيين عندما بطبيعة الحال هذه عن تجربة أن ليلة رمضان بطبيعة الحال هنالك يسميه المدفع عندنا. إذن في المدن العتيقة في تونس إذن عندنا المدفع، إذن نقول نحن يعني يضرب المدفع إذن إعلانا واحتفاء بقدوم شهر رمضان، كما يفعلون أيضا يعني السلطات التونسية أيضا تقوم يعني بضرب المدفع في إذن مناسبة العيد، عند إعلان يوم العيد يعني من في آخر يوم من شهر رمضان الكريم. وأيضا فإن إذن عندما يعلن عن قدوم شهر رمضان فإن التونسيين إذن جلهم يذهبون إلى المسجد ويحيون رمضان، إذن ليلة رمضان بصلاة التراويح. وأيضا عندنا أيضا المسحرات مثلما في الشرق أيضا نحن كذلك. إذن عندنا إذن هنالك نسميه بوطبيلة الذي يضرب على الطبل إذن لإيقاظ الناس للسحور إلى السحور. إذن وطيلة الشهر الفضيل يقبل التونسيون على المساجد ومجالس الذكر وقراءة القرآن، هذا بطبيعة الحال يعني ملخص. كما تكثر زيارة الأقارب، وهذا أيضا موجود أيضا في بطبيعة الحال حسب ما يعني بصفة عامة في جل الدول الإسلامية، الدول العربية الإسلامية، على مسألة اللقاءات الأسرية وصلة الأرحام، فيكونون التونسيون يعني أكثر إقبالاً على زيارة أقاربهم، وتنشط أيضاً الجمعيات الخيرية لتوزيع موائد الإفطار للمحرومين.
كما تكثر أيضا الأنشطة الثقافية من أمسيات أدبية تاريخية، وكذلك إحياء الحفلات والمهرجانات، فتنشط السلامية وهي فرقة إنشاد دينية. بطبيعة الحال عندما نقول رمضان هنالك أطباق خاصة بهذا الشهر الكريم، واغلبها تكون اكلات يعني لا اغلبها يعني تكون في شهر رمضان فقط، وابرزها بطبيعه الحال هي شوربه الفريك والبريك. بطبيعه الحال شوربه الفريك هي عباره عن حساء مصنوع من دقيق القمح، والبريك ايضا لكنه يعني مقلي. كذلك بطبيعة الحال هنالك السلطة المشوية، هنالك الطاجين، يعني هو خليط من يعني مزيج من البيض واللحم إذن والبطاطا المقلية. كما يحرص التونسيون أيضا على عادات الكسكسي باللحم إذن بكميات كبيرة ليلة النصف إذن وليلة 27 من شهر رمضان، حتى يتم مشاركته مع الجيران وطعام المحرومين. إذن الوازع الديني نستطيع أن نقول أن الوازع الديني يكون أكثر حضوراً في شهر رمضان، وذلك أيضاً حتى يعني سنرى مع بعض بعد قليل يعني الصور أيضاً إذن في الجزائر أيضاً والمغرب، وكذلك إذن المشاوي، كل الأكلات المرموقة التي تقدم للضيوف عادة تكون إذن على المائدة التونسية في رمضان. إذن وكما تقوم موائد الإفطار يوميا في ساحات المساجد، تقام عفوا إذن في ساحات المساجد والساحات العامة، وتكون التمور والكسكسي أكثر المأكولات تقديما. إذن هذه الشوربة، شوربة الفريك، وهذا هو البريك. إذن هذه بعض الصور. إذن عندنا هنا هذا طاجين، والصورة ملتقطة يعني من المطبخ القيرواني من القيروان. وهذه أيضا تسمى الرفيسة، وهي عبارة عن تمور، إذن التمر والفاكهة. إذن أعيد هذا إذن المطبخ القيرواني، وقد عمدت إذن إلى اختيار القيروان لأنه القيروان عندها يعني أهمية كبرى يعني في التاريخ الإسلامي، وبالتالي لتروا بعض الأكلات القيروانية. أوكي، إذن الآن فقط أريد أن أوكي، رأينا مع بعض. أوكي، إذن أكيد سأرفق إذن صور أخرى عن الأكل، ولكن يعني سأذكر على مسألة الليالي. إذن نحن نحيي ليالي رمضان بطبيعة الحال في المسجد، وأيضا هنالك السمر مع الأصدقاء في المقاهي. وليلة إذن قلنا أن ليلة النصف من شهر رمضان هي ليلة عظيمة بالنسبة للتونسيين، ويخصصون إذن الكسكسي يعني أكلة الكسكسي باللحم لتوزيعها كهدية للجيران وكصدقة للمساكين. إذن كذلك نفس الشيء بالنسبة ليلة 27 من رمضان، أيضا يتبرك التونسيون بها، حيث تقام حفلات الخطبة والختان بهذه الليلة المباركة، وأيضا تكثر الابتهالات ويختم القرآن الكريم في هذه الليلة في جل المساجد. وقلنا أنه وزارة الشؤون الدينية إذن تقيم مسابقات قبل رمضان، يعني تحضر للمسابقات وتوزع إذن الجوائز على الأطفال والشباب الحافظين لكتاب الله في آخر رمضان يعني. والتونسيون إذن يحرصون أن يكون هذا التكريم في ليلة 27 من رمضان المعظم. إذن وعرج مرة أخرى إذن هذا جامع القيروان
جامع عقبة بن نافع أو جامع الكبير بالقيروان، إذن عنده يعني تسميات. إذن هذه التقطتها بعدستي، يعني لي ذكرى يعني جميلة مع القيروان. إذن وهذه حلويات رمضان والعيد أيضا، البقلاوة التونسية، لأن هنالك بقلاوة، إذن هنالك بقلاوة لبنانية، وبطبيعة الحال هنالك يعني ليست الكلمة ليست يعني تميز تونس فقط، لذلك أقول بقلاوة تونسية، وهي يعني بها عجينة اللوز، هذه التقليدية. في الأصل تكون البقلاوة التونسية بها عجينة اللوز، ولكن بطبيعة الحال تم استحداث يعني البقلاوة، يعني بقلاوة اليوم هي يعني خليط من الفواكه الجافة، عجينة الفواكه الجافة كلها. إذن وهذه كعك الورقة أيضا تقدم حتى يعني في غير رمضان، ولكن في الأعراس. إذن ليلة القدر بطبيعة الحال لا نستطيع أن نتحدث عن رمضان بدون التحدث يعني عن ليلة القدر. إذن تيمنا بليلة القدر تقام قلنا حفلات الخطبة وحفلات الختان، ويكون جل التونسيين في أبهى حلة احتفاء بهذه الليلة العظيمة. وهذا إذن هذا فيديو يلخص قليلا حتى لا أكون نسيت يعني بعض التفاصيل. سيكون فيديو قصير إذن عن رمضان في تونس. عشية دخول شهر رمضان الكريم تعود عديد من العادات والتقاليد التي غابت عن الشارع والمجتمع التونسي طيلة 11 شهرا لتتصدر المشهد ثانية. عادات وإن قلت نتيجة أسباب عدة، فتبقى سمة التونسيين طوال هذا الشهر الطويل. البداية تكون بالاستعدادات الحديثة التي تميز هذا الشهر الكريم عن غيره، حيث تنشط الأسواق التي تكون نسيجا مريشا من روائح التوابل والحبوب والقهوة، وتنتعش حركة التجارة ويتضاعف الاستهلاك أكثر من مرتين، حتى أن الأسواق تبدأ بتسجيل نقص في بعض المواد الاستهلاكية نتيجة ارتفاع حركة الشراء. وتجد أسواق تونس رواجا وأقبالا كبيرا، حيث يعرض الباعة كل ما يحتاجه المسلمون خلال رمضان من المبارك والمنتجات لصناعة أداة المأكولات التي يشتهر بها المطبخ التونسي، كما يكثر الإقبال على أنواع معينة من الأواني التي تستعمل بشكل كبير عندما رمضان، كأواني أحساء الشوربة وأطباق الحلوى والعصائر. وتنتشر البسطات التجارية التي تبيع لوازم رمضان مثل الفارش وأغطية السفرة والقدور والطباشر والخبز الطبيعي. وتقبل العائلات كلهم حسب مقدرتها الشرائية على شراء لوازم الوصفات والحلويات التي تقدمها النساء التونسيات قبل أيام من هذا الشهر. وأشهر على الإطلاق حلويات الغريبة التي تصنع بخلط الدقيق مع السكر ومسحوق الخبز والزيت والسمن والفانيليا، فضلا عن السمسة وغريبة حمص وكعك الورقة والبقلاوة وغيرها. الاستعداد لشهر رمضان الكريم في تونس لا يقتصر على شراء المواد الاستهلاكية والأواني فقط، بل يمتد إلى المساجد، حيث يعمل المشرفون على المساجد في تونس في كامل أنحاء البلاد على تنظيفها وتزيينها بالأضواء وتعطيلها استقبال المصلين. كما تعمل مرتبة أيضا على غسل الأواني التي ستستعمل طيلة رمضان وغسل
غسل منازلهم وتهيئتها لسهرات رمضانية تتجدد كل عام، إضافة إلى قضاء الشجرة والنصب يوم جديد بهذا الشهر. فضلا عن هذه الاستعدادات الكبرى التي تميز هذا الشهر الطويل، يتميز شهر رمضان في تونس بعديد من العقائد والعادات، وبداية تكون بالاحتفال باليوم الخامس أي اليوم الأخير من شهر شعبان. ومن العادات التي تواكب هذا الشهر الكريم ما يعده التونسيون تلك الليلة من حلويات. ففي تونس يعد عادة إما طبق الرئيسة المكون من الأرز المطبوخ مع التمر والزبيب، أو المدموجة وهي عبارة عن ورقات من العجين المقلي مفتتة ومحشوة بالتمر والسكر. وفي الشمال الغربي من تونس تحضر العصيدة بالدقيق والسمن والعسل. أما في الساحل فتصنع الفطائر السمينة. أما أهل الجنوب فيطبخون البرقوقش ويضيف الحبات للطهي بأنواع. وانطلاقا من اليوم الأول في رمضان تأخذ مائدة رمضان صورة خاصة، ويعتبر ذلك من أبرز مكوناتها، وهو صدر المائدة وبصفة يومية، وهو عبارة عن مقدار كبير يحشى بالدجاج أو اللحم فيه مع إضافة البقدونس والأشباك. معذرة يعني ممكن الصوت يكون مش واضح. نعم. إذن أكمل. إذن حتى لا يداهمني الوقت. إذن الآن الجزائر في رمضان. إذن بطبيعة الحال هنا نرى إذن المصلون إذن في صلاة التراويح الكل خاشع بطبيعة الحال. إذن هذا ما يتسم به الشهر الفضيل في كل الدول الإسلامية عادة. إذن كما قلنا مثلما يرحب التونسيون بشهر رمضان نفس الشيء بالنسبة للجزائر الشقيقة بطبيعة الحال. وإذن كما يقبلون على المساجد وقراءة القرآن، كذلك صلاة التراويح أيضا تقام صلاة التراويح طيلة الشهر الفضيل، وتنشط قوافل الإفطار كذلك. وعندي صورة الحقيقة يعني أعجبتني كثيرا بالجزائر، وهي هذه الصورة، صورة جميلة تعبر معبرة جدا. نرى من خلالها السخاء، ويعني يعني نرى مقدار حب الجزائريين لشهر رمضان المعظم. إذن أكمل. وهذه بعض الأطباق الرمضانية عندنا هنا. هذه تسمى الجوازة، يعني مرق باللحم تسمى الجوازة. بطبيعة الحال ما أعرفه أنها بوسط الجزائر. كذلك هذه بما تعرف شوربة الفريك في العاصمة الجزائر، وأيضا تسمى الحريرة بالغرب، وتسمى الجاري بالشرق الجزائري. إذن هي أيضا مثل شوربة الفريك في تونس، يعني تتصدر دائما المائدة الجزائرية. إذن الآن ننتقل إلى المغرب. إذن كما قلنا نفس طريقة الاستقبال، بحيث تهيئة البيت تنظيفه لاستقبال الشهر الكريم، وإحياء ليلة رمضان أيضا بالذكر. وهذا مسجد الحسن الثاني بالدار البيضاء، لأنه هو يشرف أيضا على البحر. إذن وبالنسبة للأكلات الرمضانية فإن السلو يعد من أشهر ما يتم تحضيره قبل قدوم شهر رمضان في المغرب.
إذا قلنا دائما يتصدر المائدة، وأيضا يعني عند السهر والسمر أيضا يعتمدون السلو كذلك، وفي السحور أيضا يعتمدونه كذلك. عندنا الشبكية، يعني تشبه يعني تسمى شباكية لأنها تشبه إذا نفس الشكل الشباك النافذة. والبريوات وهي محشو لوز يسقى بالعسل. كذلك من أشهر الأطباق عند الإفطار نجد الحريرة، وهي مختلفة عن الحريرة الجزائرية. وكذلك نجد الرغايف والمشاوي أيضا، باعتبار أن الثلاث موائد في رمضان يعني تختار وتصنف يعني تعتمد الأكلات الراقية والمرموقة في رمضان تبجيلا يعني لهذا الشهر الكريم. يعني هذا ما استطعت يعني تقديمه اليوم. إذا هنالك يعني نقاش. ألو. شكرا جزيلا لك أستاذة سهير. مرحبا. مرحبا بك. أكيد شكرا كبير لحضرتك، لقد قدمت لنا ما يكفي عن يمكن الأفضل أن نزور المغرب هذه التقاليد والعادات الجميلة، ولكن كما أرى هناك عادات في تونس قريبة جدا من عادات لبنان، حتى أنواع الحلويات وبعض المأكولات. شكرا جزيلا على هذا. الآن إلى البروفيسور دكتور توفيق جبالي. دكتور توفيق، المنبر لك. شكرا. تفضل أستاذنا. مرحبا بك. تسمعوا فيها؟ أي أكيد نسمع فيك. عايشك. مرحبا بكم نعم ورمضانكم مبروك. أستاذة سهير، يا ريت نشيل نعمل ستوب شير سكرين. أوكي يس رمضان كريم. أوكي I'm sorry. Just a minute. شكرا لك. شكرا. ربي يبارك فيك. ميرسي. جست لحظة باش نحاول إنه ستوب شير. اوكي سي بون. مرحبا بك مسيو منور الشاشة. مرحبا بكم الكل. كما قلت لكم رمضانكم مبروك. مش نحكي لكم على عادات رمضان في أمريكا بشكل سريع بعجالة، لأنه ما عنديش الوقت، هذا يتطلب ساعات، ولهذا مش نلخص لكم تلخيص كبير. رمضان في أمريكا، في فرنسا وفي بريطانيا، ونحاول أني نحكي على أوروبا بصفة عامة. نحاول أن نقسم المداخلة متاعي لثلاثة أقسام، ثلاثة 3 parts. أولا نحب نعطيكم فكرة على الأرقام تاع المسلمين المتواجدين في أمريكا، في فرنسا وفي بريطانيا. نحب نتعدل القسم الثاني اللي هو عادات رمضان في الثلاثة دول هذوما، خاصة أنه هي تطرح مسألة سوسيولوجية كبيرة، كيفاش أنك أنت تمشي من مكان ما بعاداتك بتقاليدك بدياناتك بلغتك وتمشي تعيش في دولة أخرى، كيفاش نجم أنت تنسق هالأشياء هذه كلها مع بعضها. وفي النهاية نحب نطرح مسألة الترجمة بالكلمات اللي هي متعلقة برمضان. نعتذر أني مش نتعدل الإنجليزية، ما عنديش الطاقة اللغوية بالعربية كيف ما سهير وغيركم. لاحظت أنه العربية متاعكم تبارك الله عليه. خلوني نعتذر مرة أخرى ونتحول للغة الإنجليزية. أما تنخلط شوية الأسئلة متاعكم تعطوها لي بالعربي ولا بالفرنسوية ولا بالإنجليزية كما تحب. So, very briefly, some figures about Islam. I try to give you the latest figures of Muslim in America, France, and the United Kingdom. 2022, meaning this year,
3.5 million Muslims in America. That's about 1.1%. If you take the example of France here, France has 5.7 million, meaning 9% of the French people are Muslims. And this is the highest percentage and the most impressive figure in Europe. The United Kingdom, again for 2022, meaning this year, 4.1 million. That's about 6.3%. So if you take the example of the United States only, the United States, as someone said it many years ago, is the world in miniature. هو العالم المصغر. So 1/3 of the Muslims in America are originating from the Arab world. 1/3 are mostly African Americans, and 1/3 from Southeast Asia, mostly India and Pakistan. If you take now the example of France, it's mostly North Africans, Algerians first, Moroccans, and then Tunisians. But in the last few years, we have observed in France an incredible increase and an impressive increase of the sub-Saharan Africans in France. So certainly the ethnic makeup in France is changing and changing rapidly. So when it comes to the United Kingdom, as everybody here knows, most of the immigrants and most of the Muslims actually came from India, Pakistan, and Bangladesh. And whether in France or in Britain, most of those Muslims came after World War II, and they participated actively in rebuilding these countries. When it comes to the United Kingdom, again, things are changing, and you have more Iraqis, Iranians, Syrians, Yemenis, and so on. So this is a reflection of the political and geopolitical situation in the Middle East in particular. So in any way, there is one thing that is to me very interesting, which is the figures I gave you may not be correct. And I'm sorry for this. There is a huge controversy about the figures in the United States and in France. In the United States, if you take the pro-Israeli organizations, whether they're AIPAC or many others, they simply talk about 1.5 million Muslims in America. They underestimate the figure of Muslims in America. If you take the example of France, the far right, they talk about 10 million. So you see, from when it comes to the United States, those who probably, let me say, in a simplistic way, they don't like Muslims, they say, you know, it's just 1.5 million, meaning that you should not be scared. These Muslims do not have any political power, and therefore do whatever you want in the Arab world, do whatever you want in the Muslim world. You do not, as politicians in America, as members of Congress, you do not have any risk. This population is a negligible population. It has no political clout, and it has no political power. When it comes to France, the perspective is different. So they talk about 10 million to instill in the French population a kind of scare and fear that these Muslims are overpowering the country, and therefore there is an imminent danger of changing the identity of this country. And, you know, in addition to terrorism and all those things, there is something to be done against immigration in France. So in any way, this is very briefly something about these figures. And seriously, you know, I do not know how many Muslims in France, even though I study sociology in France, and still I do not know, because ethnic statistics in France are illegal. They are not allowed. So nobody really knows the number of Muslims or the number of Arabs, the number of blacks, all these things. They are a secret in France. So you understand here that there is a problem about figures, but still
you have an indication here. And the indication is that you have more and more Muslims in the West, more and more Muslims in America, and it's the fastest growing population in America, religious group, at least in America, and the same thing in France. And it's becoming the second religion in America, and certainly it is already the second in England, the second in France. So in any way, there is something very interesting here to look at from a sociological perspective. Now, let me move very quickly. I'm sorry, I can talk for hours about this. Let me say one word about Ramadan in the West. And of course, there is something fascinating about sociology. When you study how people move from one place to another, when you study, displacement, relocation, you study how cultures mingle and how, most of the groups encounter certain difficulties of being assimilated or being accepted and so on. So this is, you understand here that when you come with a different religion, a different color, a different social background, a different language, life is a little bit difficult. So in any way, I'm not saying it's hell in Europe, but still there is, from a sociological and intellectual perspective, something to be said about this. So when I say Europe, I cannot study all Europe. I do not know all Europe. I know plenty of European countries, but I think I'm much more familiar with England. I studied in Scotland, and I'm familiar with France. I studied in France, and I teach in France, and I'm familiar with America because my field of expertise is the United States. So, Europe is not homogeneous at all. And, France is not England at all. And Italy is not Iceland. And about Iceland, I visited Iceland many years ago, I must say. And it was summer. And, at 1 o'clock in the morning, it was sunny. And seriously, the first question that came to my mind was, if you were a Muslim in Iceland and you had to observe Ramadan, what would you do? Because you did not have a night at all. So in any way, this is a question that still intrigues me. I do not have an answer. I did not look for it because I don't live in Iceland. I was not necessarily interested in this. But if you have an answer to this, please let me know later on. My focus here again, as I said, is about the three countries I mentioned. Ramadan is about religious practice that has incredible social, cultural, and probably economic implications. It's about family reunions, it's about tolerance, it's about solidarity, it's about mercy, it's about generosity, hospitality, and you name it. Now, Muslims gather in mosques for prayer, but also outside. They gather outside in specific locations, in homes. I'm talking about whether America, England, or France. They gather in associations. If you take the example of the United States, those celebrations are mostly intra-ethnic. That's my observation, within the same group, within the same ethnic group. However, reality is changing among Muslims here. Different Muslim communities are getting closer, and they are getting together. And Ramadan is a wonderful opportunity that brings people of different origins together. Islam is bringing them together, and this is a reality that is, taking more and more importance in the last few years. So Ramadan in the last few years has become a catalyst for reshaping multiculturalism in America. It encourages diversity, tolerance, and the sense of living together. Iftar tables are organized in every corner where Muslims have an important presence. Arab, Pakistani, and Indian dishes are shared in a friendly spirit and a joyful atmosphere. More and more African Americans are being integrated into these celebrations and these iftar. I must say that African Americans, who constitute 1/3 of Muslims in America, as I said, certainly not all of them, have a special way of practicing Islam. And they have a different tradition most of the time.
And we need to understand why there is a conversion, a massive conversion of African Americans to Islam. And we have to understand too why these African Americans continue to practice Islam in a slightly different manner. Two anecdotes I'd like to tell you about. First, a few years ago, again, when Ramadan was in summer in Philadelphia, in a mall, veiled Black women and men with Islamic, clothes and a beard, they were lining in front of KFC, Kentucky Fried Chicken, during Ramadan, meaning that they were certainly Muslims, but they did not probably hear about Ramadan. I don't know, but they were lining really, a very impressive number of them were in front of KFC. Also, the second one is a Black man with a beard, with white Islamic clothes, white clothes and so on, walking with a Black woman, covering her head and face with a Black hijab or a burqa. She had shorts. Okay, I was to take a picture of this because to me it's very interesting, this kind of Islam among African Americans. But anyway, America constitutionally is secular state. It tolerates religions. This is officially, it is the case. It has no official church. Like it has no official language. English is not the official language, and Christianity is not the official religion. If you take the example of the United Kingdom, it offers religious freedom, contrary to France and the United States. The United Kingdom is not a secular state. لائكية أو علمانية. لائكية. The Queen being at the head of the Church of England. So Muslims have an important place in the United Kingdom. You have ministers of Muslim faith. Are you sharing your screen? I'm sorry. I don't know. I'm sorry. Are you sharing your screen? No, I have nothing to share. Are you? Do you see my picture or not? No, nothing. Okay, so I have no screen to share. I'm sorry. Thank you. Sorry. It's okay. You have ministers in Britain who of Muslim faith, and the mayor of London, as you know, is a Muslim too. There is then an official recognition of Islam in the United Kingdom. Like anywhere else, Ramadan is a special month in the United Kingdom. Celebrations are noticeable, mainly in neighborhoods where Pakistanis, Bengalis, Indians are present. However, in a video that I received from Suhair, and I thank you so much, it's really fascinating. I should have shared this, but I'm not very much into technology. So Muslims practically every day in Ramadan, Iftar, Trafalgar Square, Wembley, Piccadilly Circus, all those very famous squares and places in London, they share food with other Muslims and non-Muslims. So it's really a huge celebration under the auspices practically of the city of London. So these communities are highly committed to observing Islam. I mean, it's like the Pakistani, the Bengali, the Indian Muslim population in Britain is much more observant of Ramadan than probably the Muslims elsewhere. Streets are busier, family reunions are more frequent, and Ramadan is becoming part of the cultural practice of the United Kingdom. For iftar, Muslims in the United Kingdom usually begin with dates, which are excellent sources of fiber. It also is believed that the Prophet usually used to take dates to break the fast, and milk, and there is an attachment to the Sunni tradition of Ramadan.
It is the occasion too, in which people exchange visits, food, and greetings. Some figures here may reflect probably the shift that has taken place in the last few years. And I think the same case for my Tunisian friends who are present here, they know about this. It's connected and related to the food waste in the United Kingdom, and it has become, you know, in Ramadan, a very serious issue. 54% of Muslims in Britain admit that they have thrown away food during the holy month of Ramadan. However, 90% of those British Muslims believe that wasting food doesn't reflect the true spirit of Ramadan. This is an irony. Ramadan, the month of giving, of mercy, of charity, turns out to be, for some, a month of overconsumption. Now in France, a secular state by excellence, for the first time, the percentage of atheists in France exceeds that of believers. French secularism, contrary to the one in America, has been instituted in opposition to the church. This is why I think that anti-Islamic feeling in France that is really mounting, and the last election have shown this kind of feeling. But in fact, to me, this kind of feeling is not necessarily an attack against Islam as such, rather than a reaffirmation and an affirmation of French anti-clerical, anti-religious tradition. So there is a combination here between this Islam that is becoming a little bit dangerous in the minds of so many people, and at the same time, a very anti-religious tradition in France that has taken, a new scope in the last few years. So I must say then that the way Muslims practice Islam in France is intellectually stimulating. To study it for a sociologist is really something really impressive. There are no restrictions on religious practices in France. There are more than 2,000 mosques in France. However, then for a few years now, there is certainly a strict control over radical mosques. There is a special flavor during the holy month of Ramadan in the Muslim quarters of Paris, Marseille, Lyon, all these cities, big cities in France. Streets are busy selling food, ingredients for ethnic dishes, and so on. Though Muslims in France are mostly North Africans, as I said before, food traditions in these countries are different. And Suhair talked about this, so needless to go back to it. Ramadan dishes include almost systematically الحريرة اللي حكيت عليها Suhair among Moroccans and some Algerian families. As for Tunisians, they have shurba or harira, and so shurba and harira are usually associated. Also, they are taken with dates and sweets and many other things. And when it comes to Tunisians, salat al-mashwiya is, unavoidable. Sometimes it's with pasta, couscous, and so on. So French groceries, I noticed this, and I just came back to Tunisia yesterday. But I noticed in the last 15 days, streets are busy, and you have new phenomena now with Ramadan. Even in French quarters, and it's like most of the population is French, but you have now, new commercial activities with Tunisian and Moroccan sweets and so on. So there's really a new flavor that is now overwhelming, and certainly changing the streets of Paris. That's the city, at least where I live. So I said French groceries, apart from that the main dish can be, as I said, tagine, pasta, and so on for Moroccans. And most importantly, Ramadan is an opportunity for sharing with neighbors, inviting friends and family members. That you invite people that are your friends that you have not seen for months. And Ramadan is the opportunity. You invite, friends, you invite your neighbors, you offer your neighbors couscous dishes and so on. So Ramadan in France is but an
extension of Ramadan in the Maghreb that Suhair talked about. Interestingly enough, the North African community in France has shown an incredible sense of solidarity during the holy month of Ramadan. It is not simply about language. Even Berbers, in France, many of them share the same celebrations with Arabs. So Islam is reuniting, is a unifying force here. And the exception remains probably to me, that's, I rarely talked about Muslims in France in conferences and so on around the world, but to me, what I have noticed is that, the sub-Saharan African community remains a little bit isolated from, the Arab community in France. With probably kids who go to school together, that's a different story. But in terms of, traditions, sharing, socializing, they still constitute a group apart. So this is, one point. Very briefly, again, I'm sorry, just to go very fast on a few things. I would like to raise the question of translation, since I'm talking here to professional translators. Translating words which are associated with a specific religious faith, whether Islam or any other religion, is not an easy task, I must say. I personally translate from English to French, French to English, not professionally, but I do it for my publications. But thinking about translating words or terms that are associated with Ramadan is a fascinating intellectual challenge, I think. When I first went to France many years ago, more than 3 decades ago, as a student, and Ramadan was often translated into jeûne. So I'm sorry, I don't have a stylus here to write down the word jeûne. So the verb is jeûner. At the same time, in England and the United States, fasting was the common, yes, with an accent circumflex. So thank you. If you can write from time to time what I say here, that would be very good. So I said, in English, the translation practically was, just fast or fasting. So you understand here that the word Ramadan, I remember practically no one knew about it, or no one, let me say, used it. I'm talking about the media or elsewhere. So today it is common to find the word Ramadan in French or English, the same word. Practically, that's the only word that we use today in both languages. If I translate Ramadan, it's not jeûne, not fasting, but it's Ramadan. Of course, the Muslim community is bigger now, but I think that it's not about the bigger, the big community, the big or a large Muslim community in France or in England or in America. It is certainly related to this, but not only to this, because I think simply researchers, translators, linguists realized that you cannot translate word for word when it comes to these issues. You cannot translate without taking into account the culture and the context in which the source language operates. Jeûner or fasting is much more about a Christian tradition and not a Muslim tradition. So when I hear, the word jeûner, to me, it's about fasting in Christianity, not, fasting in Islam. Iftar or ftour used to be, and it's still practically the case in France, rupture du jeûne. If I were translate word for word, it would be rupture of fasting. In English, breaking the fast. That's a word for word translation.
But breaking the fast is practically non-existent in English. So the word that we use most often in English is iftar meal. Okay, so suhoor. That's much more complicated. In French, repas de l'aube, which does not mean much. Pre-dawn or before dawn meal. That does not tell you about Islam either. So both translations lack the cultural depth that may convey the religious meaning related to Islam. Even non-religious words like shurba, briq, harira, used in a restaurant do not mean the same thing in the mind of a North African who eats them in Ramadan. Shurba and briq, together, associated together, eaten together, convey automatically the image of family, the image of Ramadan, the image of celebration. So if you eat, shurba wahadha, that's okay. It's like, it can be any time. But if you eat, slata mishwiya and shurba, then I understand you are talking about Ramadan. In English, as well as in French, we keep them as they are. Shurba and briq, okay? You say it in French, you say it in English. However, slata mishwiya poses a serious issue of translation. In French, it is salad mishwiya. Every French, if you say salad mishwiya, understands what it is. Whereas in English, mishwiya salad may not say much to an English or to an American. So is it the translation that may probably be closer to the mind, to the culture, to the linguistic repertoire of an English or an American is probably grilled salads. But a grilled salad, you have a barbecue with your American friends, and you may end up probably having grilled salad without having slata mishwiya. So follow these words mean much more than food. They mean family, relatives. They mean a spirit of community and charity that only Ramadan can instill them in the hearts of the Muslims. So let me stop here and thank you once again. شكرا جزيلا لك أستاذنا، نفتخر بك. عايش. حبيت بربي نعقب على كلمة على السلطة المشوية لهنا في كندا، بحسب ما كما يبيعوها مكتوب الترجمة متاعها هي grilled pepper salad. Okay, fine, we can say fine. Oh, pepper salads, it's not only about pepper. No, it is, that's I fine. know. But just to tell you that it is, okay, they said grilled pepper salad, so they simplify, okay. Okay, thank you so much. Okay, I don't know if you have any question, please feel free. Can I نتكلم؟ Yes. حبيت نقول صح شربتكم نحكي في تونس، ممكن في بعض المناطق الأخرى فماش. مرحبا بكم كلكم، وفرحانة أني في وسطكم، وبالحق برافو على التقديم اللي صار من طرف العزيزة الغالية سهير. ألف شكر للأستاذ توفيق، بصراحة فخرنا كبير، ونعتذر كان باش نكون ذاتية شوية في اللي نحكي فيه، خاطر بالحق فما علاقة ياسر مزيانة، يعذرني الحضور أني نقولها. المداخلتين صراحة هو رغم أني في تونس ومعناه الحاجات هذوما شبه نعرفهم، الطريقة اللي مستني ايموشنالمون، معناتها كيفاش نقولها، مستني بالحق، معناها كيفاش الكلمة تصير
في الكونوتيشن نتاعها، يعني في الكونتكست نتاعها، في التوقيت نتاعها، انه في رمضان لما تجمع بريك وشرب او بريك وتشيش او بريك وما شابه ذلك في احدى معناتها الدول المغاربيه، وهي نفسها راهو قاعدين يتوجدوا، موجودين في نيويورك، موجودين في كما تقول انت في فرنسا، في عده مناطق، وقاعدين يعملوا في تقليد للمه العائليه الموجوده عندنا هوني. دي كوميونيتي في نيويورك مثلا شفتهم محلاهم على الاخر، كيفاش يحبوا معناها يقول لك حتى اعطيني كيفاش تطبخ، خاطر يحبوا يشموا الريحه التونسيه. انا نحكي هكا يعني، خاطر اللي ذكروا سي توفيق هوني ومشكور على الاخر بحكم اختصاص قوي، لكن بحكم الباشن اللي تقدم بها في الخدمه، يعني بالحق داخله من الكولتور وحاجه سيرتو انت في بلادك مرحبا بك، يعني حاجه بالحق تحسسك انه الكلمه تفقد المعنى متاعها لو ما تكونش مأخوذة في المعنى العميق للتاريخ متاعها، للبنة متاعها، للمة العائلية. ولهنا الكلمة وحدها ما عادش لغة، ما عادش كلفظ يعني مجرد، هو يحوي تاريخ، يحوي ثقافة، يحوي دين، معتقدات شخصية كاملة للإنسان اللي يحكي على الكلمة يحكيها بعمق. دونك فقط تعليق بسيط حبيت نسلم عليكم ونقول لكم مشكورين للتقديم، وفقط هذا اللي حبيت نقوله. ميرسي. إذا هنالك يعني نقاش، أريد أن أضيف يعني كلمة على مسألة، يعني أنت مسيوس تحدثت على ما نعرفش نحكي بالانجلي ولا بالعربية، نكمل بالعربية. اي بطبيعة الحال. اوكي باهي. حبيت نقول يعني انا لا استغرب باعتبار انه حتى هنا يعني في كندا على مساله انت قلت على يعني هما يعني يظهر لباس اسلامي لكنهم يعني يفطروا رمضان. هذا يعني اللي الحقيقه هو ادهشني، يعني رغم انه بطبيعه الحال يعني موجود حتى في الدول العربيه، نحن لا ننكر ذلك للاسف، يعني موجود. بالنسبه لكندا الحقيقه نفس يعني ما نعرفش بالنسبه لرمضان، لكن نحكي حتى على اللباس. انت قلت لابسه شورت، يعني بالحق ريت برشا، يعني حبيت نقول انه العديد من المسلمين او المسلمات، يعني نحكي معناها رجال ونساء، حقيقه يعني they spoil the image, they spoil our reputation as Muslim people. Really, this is, I mean, incredible, and really, I feel angry. and when you evoke such topic, I feel really disappointed. والله بالحق ما هيش معناها الامر، لانه انت تقول معناها لابسه البرقع، اول مره معناها نسمع انه يعني ثم تناقض كبير، يعني كبير شوي. اي كبير بالنسبه لي، to tell you the truth, I'm not shocked. I studied anthropology and sociology, so nothing shocks me. And therefore I'm not supposed to be shocked, but to understand things and why they happen the way they do happen. But I understand your feeling, and I understand that you have a model, and that you are probably disappointed and upset that some people get out of the model of a Muslim woman that we have. But again, seriously, I was surprised, and I find it really interesting. I did not dare take a picture of this man who, looked very observant, and the woman with the burqa, but she had shorts. So to me, this was an incredible, surprise. But at the same time, I remember when I was a student in America, I was young, and I remember once I was in a nightclub, I must say, and there was a woman who was, a girl with a veil, and she was dancing, and she was like crazy. I was also surprised at that time to see this woman. She was almost, I don't know whether she was drunk or not, but she was like crazy. So this is a tradition. I think we should not understand African Americans, and African American tradition, religious tradition in general, as a copy of Arab Islam or
South Asian Islam. It's something completely different. Like Christianity among African Americans is not Christianity among whites. So you understand here, Yes. and certainly the way we practice Islam in North Africa is probably different from the way people in the Near East practice Islam. So there is always a regional, a contextual, a societal, not sociological, but a societal, element that gets in there in order to modify, a religious practice or a cultural practice or ingredient. So this is really a fascinating point, but I understand your disappointment, but what can you do? But I want to say that I'm not shocked, but just disappointed because, of course, we can. Yes, we can expect everything. It's not. Yes. And sometimes we say it's a look. Okay, they change look. That's all. I mean, with shorts and a burqa, that's, I don't know, seriously. And at the same time, you talked about people who do not respect Ramadan. You have it everywhere in the world, in every country, in every single country on the face of this earth. That's something very common. Yes. But to me, with a veil, with a beard, with Islamic clothes, that's to me a little bit shocking, seriously. But again, shocking in the sense that I find it interesting, and I kept this in mind for so long now. شكرا لكم. والآن رح نعمل سحب على حزورة الليلة الماضية. تفضل. اللي شاركوا معنا الليلة الماضية أسماء حطيناهم ورح نبلش. اللي ربح معنا هي نورهان محمد. لطفاً تواصلي مع الرقم اللي رح نحطه بالشات لحتى تربحي هديتك، وأهلا وسهلا فيكم. هلأ اليوم حزورة الليلة بتقول: في عالمنا مئات من اللغات ينطق بها من البشر المليارات، ويا للحسرة عالمنا أيضاً مليء بالصراعات نتيجة لاختلاف اللغات وحتى لاختلاف اللهجات، مما دفع شلاير كما راوده في الحلم أن يبتكر لغة للتخلص من هذه الخلافات. المطلوب: ما هي اللغة التي ابتكرها شلاير؟ مع شرح موجز لا يتعدى 50 كلمة مع ذكر المصدر. هاي حزورة الليلة. رح نحط لينك اللي بحب يجاوب عليها. وأهلا وسهلا فيكم ودمتم. شكرا جزيلا لك. تصبحوا على ألف خير. تصبحين على خير. كل عام وانتم تصبحوا على خير، يعطيكم الف عافيه. السلام عليكم. تصبحون على ألف خير. عايشك مدام. تصبح على خير.